Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja roibar, 17 tarík Novembar 2024. Aijjar hóboror surhí. Thailandor fulicor hátot gireftar Malaysia zaibar Rohingya. Jarman Raciar toiyari Yukrein lorai bon goríbar boiçók. Rohingyar dalal zulum goríya Thailandor Don Koriyar wafes. Bormar Raciar toiyari decóre Torkir sáñte goríbar. Donald Trumpor hókumotor Bormar Rohingyar thiañ foicár modotor sinta. Mog bagi military kaunsilor hámla, decóittar luksan. Bangladec, Norway, ICR or boiçók Rohingyar mamala hól goríbar. Myanmar Arkan state or bútottin Maungdaw, Buthidaung, Rathedaung aikká fedde 17 wán cóoror bútore lagatar modde Rohingyar uore zulum ókkol óiya edde hálot loina bordac gorí nofari. Héndilla atarafor ASEAN dec Malaysia de Indonesia, Thailand zaibolla kucíc goredde héndilla Rohingya refugee 70 zonor uore foijjonto Thailandor hókumotor fulicor torfóttun gireftar goijjé buliyó fulicor hotá hoiyá zimmadar Samkhanir torfóttun aziya elan goijjé. Ar hítara bekanuni Bormáttin héndilla Indonesia zaibolla kucíc goredde héndilla Rohingya buliyó hoiyé. Ar hítarare fulicor gáñthir modde bon gorí rakí mumikká mamalare tahkikat gorí Thailandor hókumotor torfóttun hon torikale faisala loiyé na Rohingya inore ki gorá zai yián aijjó sáf gorí zani nofarileyó. Ar hítara bodor laine, fanir laine Indonesia de Malaysia zaibolla kucíc goredde héndilla Rohingya buliyó hoiyé. Héndilla Bangladecor kemor bútoreyó Rohingya ókkole zulumore bordac gorí nofari bodor laine atarafor decót zaibolla kucíc goredde asé buliyó hoiyé. Yián óiye de Thailand Reuters report. Jarmanor hókumotor Prime Minister Olaf de Russiar President Putin loiyóna 2 bosór baade telefonor zoriya mumikká mamalare hól gorí zaibolla buli mocora goijjé de. Éçe bútore Ukraine de Russiar loraire bon goríbolla de héndilla Russiar torfóttun Ukrainor uore hámla ókkol gorí aiyé de hínore rukí de mozbut torikale mumikká nogoríbolla buli héndilla razi robbotor sáñte Russia de Jarman loiyóna ham horos goríbar asé buliyó duní decór hókumotor zimmadar torfóttun foóila cúrur modde elan goijjé de híyanor fúañtiyóna mumikká héndilla Ukrainor mamalare cántir torof hól gorína mumikká héndilla noiya Amerikanor modde decór razar president boni aibó de híbar loiyó cántir torof mamalare hól gorína becá-becí zoruri buliyó Russia de President Putinor torfóttun héndilla Jarmanor Prime Ministeror torfóttuno elan goijjé. Mumikká ankorib Russia de Ukraine loraire thándar torikale hól gorí zaibar boroca asé buliyó hoiyé. Yián óiye de Jarman report. Don Koriyar President Seoulor hókumotor torfóttun Thailandor decóitta duizon Rohingya ókkolore dalali gorí héndilla tharak bóriyana Malaysia foóñsai dibálla kucíc goijjíl de hálotor modde garir bútore niyác nofaiyéna 25 zon hañsé foijjonto Rohingya mara giyé de héndilla Thailandor decóitta duizon 2019or thaimor modde Thailandottú Don Koriyar modde dáil gorí de hítarare aziya Don Koriyar hókumotor torfóttun gireftar gorína Thailandor modde wafes foóñsai diyé buliyó Thailandor hókumotor ministry ofisor torfóttun elan goijjé. Ar hítarare Rohingyare becá-becí zulumot de dalali gorí toziya di maijjé de héndilla dalal inore Thailandor decóitta ítarare kanuni torof action loibo buliyó Thailandor hókumotor fulicor torfóttun elan goijjé. Héndilla Thailandor bútore Rohingya ókkolore adam biyari ókkol goré de héndilla manúic inore kanuni torof tuaiyéna sokto sáza dibálla buli toiyarit loibálla fulice becá-becí kucícot asé. Yián óiye de Thailand Don Korea report. Myanmar military chief Min Aung Hlaing de Russiar President Putinor hókumotor zimmadar Mister Alexei loiyóna rajdháni Naypyidaw modde boiçókot mocora goijjé de íbar modde Russia de Bormar military council loi taallukot rakí decóre businessore baráibolla de ham horosor uore de, elomor uore de, héndilla fáñcor de samotor uore mumikká Russiaye becá-becí Bormar bútore Torkir sáñte businessore uore tulíbolla buli bóli lagatar modde modot gorí zaibór asé bóli yó Raciyar hókumotor zimmadaror torfóttun militership loiyóna mocora goijjé dé híyanor fúañtiyóna. Héndilla Raciyar torfóttun Bormar uore oinno teknikalor uore yó modot goríbou, ar Bormar fúañti hámica Raciyaye lagatar modde militeri sáñt diyéna decóre torkir torof loizonor modde modot gorí zaibór asé bóli yó duní decór torfóttun razir obbotor sáñte elan goijjé. Héndilla Bormar bútore bút aibóu dé híbar modde yó modot gorí zaibór asé. Yián óiye dé Raciya militeri riport. Amerikar modde decór razar bút goijjé dé íbar modde furan president Donald Trump edde Democraticor Joe Bidenor hókumotor zimmadar Mrs Kamala Harris loi bútor modde híssa loil dé íbar modde Donald Trump sobsete beca beci búte ziti faijjé dé yiánor fúañtiyóna. Amerikar uoror tekka dé nisor tekkar parliamentor duniyanor nize baze hókumot bañdí fáisala gorí zai faribóu dé hédun sit faiyé bóli yó Ripablikar partir torfóttun elan goijjé dé híyanor fúañtiyóna. Uoror tekkar parliament hísafe Bormar mamolaré tojurubar sáñte hól gorí faribóu dé Mr Rubiore zimmagan diya giyé dé híyanor fúañtiyóna. Amerikar bútore Ripablik edde Democraticor bútore beca beci forók tákile yó héndilla Burma Act bóli hoi nam diyóna Joe Bidenor hókumotor torfóttun Bormar bútore demokresi sóiya ókkolore modot gorí zaibóu hoi dé héndilla kessú mamolat asé. Donald Trumpor hókumotor torfóttun bodoli aibóu ar modot komi zaibói. Héndilla Rohingya refugee ól Amerikar modde resettlement gorí zaibóu dé héndilla mamola yó kessú homit ait fare dé híyanor fúañtiyóna. Racon ó homi zaibóu dé híyanor uore Amerikar dé héndilla kessú siyasi daik ókkole sinta báfona gorér. Yián óiye dé US riport. Myanmar Arakan Stateor bútore Mog bagi dé militeri kaunsil loiyóna larái soler dé íbar modde Eng hoóde cóor yíanor modde héndilla 800 uore foijjonto fulic militeri hátiyarre félaiyóna Mog bagir hañsé selendar óiye dé híyanor modde beci militeri cífor dhoóñr dayor zimmadar ókkol ó asé dé yíanor fúañtiyóna. Maungdaw, Eng, Taungu, Gua hoóde inor modde larái soler dé íbar modde militeri beci luksán ói aiyér dé yíanor fúañtiyóna. ARSAr torfóttun militeriye háwai jahás loi hámla goijjé dé íbar modde Gua hoóde cóor híyanot dazonor uore foijjonto aziya Rakhain mara giyé dé yíanor fúañtiyóna. Héndilla Chopro hoóde elakar modde Mog bagi dháiye hámla ókkol goríbou hoiyé dé hálot loiyóna fulic militeri ókkol héndilla beca beci femili só loiyóna zargói dé híyanor fúañtiyóna. Chopro hoóde elaka híyanor modde thiañ foicár bank beggín bon ói giyé dé híyanor fúañtiyóna. Arkanor bútore manúic nela góla goitté hána fira loi thiañ foicá loi beci tonkidor hálotor modde fori giyé bóli yó hoiyé. Yián óiye dé Myanmar riport. Norwer hókumotor embassador Bangladecót asé dé Mr Hakong dé Bangladecór foreign secretary ambassador Mr Jasim loiyóna mocora goijjé dé íbat Cox's Bazar kemor bútore duk fatté héndilla Rohingya refugee dé Cox's Bazar elakar Bangladeci maincóre yó cántir torof rakí modot gorí zaibou dé híyanor fúañtiyóna Rohingya refugee ókkolore cántir torof nizor decót wafes donor modde yó modot gorí zaibou bóli yó Norwer ambassador torfóttun elan goijjé. Héndilla ICRC, International Committee Red Cross or zimmadar Agnes dé héndilla Switzerlandor ambassador loi yó mocora goijjé dé íbar modde Rohingyar fúañti sáñt dibálla dé héndilla Rohingya ókkol kemor bútore zorurot lage dé héndilla sisor uore ICR torfóttun dé Norway dé Switzerlandor torfóttun hámica sáñt diyéna Bormar bútore soler dé Rohingyar zulumoré bon goríbálla dé Rohingya ókkol noiya din bodir Bangladecót gólor gaiddi ítarar uore yó modot gorí zaibálla aros goijjé. Yián óiye dé ministry report. Arkan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya beggúnore tehedilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.